ada, tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya, next session mungkin kita buat untuk Batak. Lubis Simamora Tereni Siregar, Kak. Udah follow room kita dan juga udah. Angka barita marragam-ragam do angka pandapot, na uli na denggan do i. Molo tung pe nangkaningan mambaen pandapotna be, ai songon na hudok na uju i do. Ai ndang adong literasi manang na sada buku na laho pedoman di hita, tarsongon na tarsurat buku na badia i. Haru i pe imana penafsiranna berbeda-beda. Ai songon taringot tu alap dohot jual pe nunga tangkas be dipatorang halak amang si Royal Sinaga, suang songon i dohot amang tulang niba si aha nangkaning, tulang niba si Tuan Ringo. Baru suang songon i dohot na salah penyebutan marga antara Hutagaol dohot Lumban Gaol. Jadi molo taringot tu hata mebat dohot paebathon, mebat-ebat ninna, ba nga tong be tangkas dipatorang. Ai disi do muncul imana indahan hapit-hapit, disi do imana mundahan jujung, suang songon i las disi do adong dapot imana i ma harta pauseang, indahan arian dohot ragi na so ra buruk. Sebenarna i sude berkaitan do i, aha do dapot niba molo paebathon, aha do dapot niba molo tingkir tangga, suang songon i dohot paulak une. Jadi adong do angka kaitan ni sude adat i, baen na didok ndang marnasai adat i, mulai sian na sorang sahat tu na laho mangujungi, dung pe monding asa sae paradatan. Manang na parmual-mualon dipatupa adat mondingna di hatiha ngoluna. Haru manjalo ulos matua pe sebenarna ndang boi dope sae adat sian imana. Alani aha, tong dope marsogot ampehonon ni hula-hulana ulos matua na jinalona hatiha ro pangunjunion tu dirina. Jadi ragam ni budaya Batak i memang di angka na umbotosa lika-liku dohot di na giot rohana na naeng mamparsiajari begitu indah. Alai di angka na so apala paham, na so apala hantus, mungkin akan mengatakan ribet, manang na susa, manang na maol. Alai manang na dia pe angka pandapot i, ba molo songon di hita nian, holan sada do pangidoanku, tarlumobi ma naung jotjot di angka raja naung pinajolo. Ba unang alani sihumisik umbaen na gabe taula adat i, i ma ulaon na uli, ulaon na denggan. Ai didok do disi di hata ni adat i, jongjong adat i tu na so jadi tabaon, peak pe adat i na so jadi gulangon. Nian di zaman modern on sala nama iba mandokkon molo tung ingkon songon on, ingkon songon on. Alani aha, nunga be godang be angka siboto adat na gabe pajolohon i gabe pandaraman, manang na pajolohon i gabe profesi sehari-hari. Alani siadongon memang iba pe maklum do disi, alani aha, holan sian patua hata pe imana sahat tu ro ulaon unjuk nga tingki nga habis be waktu i, ba paling tidak parsimiak, parsigaret, aha segala macam. Alai ba i prinsip ni sasahalak ma i, ba boi dohonon ndang na mamuji diri, ba iba ba ndang hea jinalo i. Molo tung dipailiak nasida ndang hea jinalo i, alana binoto. Ai ndang piga jolma songon na mamboto songon na huboto jala ndang piga jolma boi mangulahon songon na huulahon on, ba sada talenta, sada anugerah na pinasahat ni Debata tu sialak ingkau niba na boi mangkatahon i, ba nihalashon ma i marhitehon mambantu do angka dongan tubu i. Na manggo pikiran niba, alai ndang sai boi taito ni do angka dongan. Ba songon hata parpudi ba, ba marsihorasan ma hita di na manguhal adat Batak i, ba hatiha boi dope tapaulak pinggan i tu sangkena na tapi sasaotik, ba tapaulak. Alai molo tung na masa na di huta i songon i, molo tung pe manimbil sian na taulahon, ba ingkon siap ma di hata dongan, ai tumagon do tinundalhon parolea daripada pinadopado parojea. Ba i ma jo hata sian iba namboru, molo tung pe statement closing annon hata parpudi, ba alana nga tong be mangkuling joujou sian Ka'bah, ba dia angka donganta na naeng mangalusi joujou i, ba asa unang targanggu i do. Tarsongon i ma jo namboru di nonangta di bagasan botari on, mauliate. Oke, terima kasih untuk Bapak Dionus Purba. Jadi, molo paulak une dohot maningkir tangga on, ndang holan sada ulaon na dipatupa dung salpu pesta parbogasan, alana di bagas ulaon on adong do nilai penghormatan, hasadaon keluarga, tanggung jawab dohot pungu-punguan ni hubungan di tonga-tonga ni pihak paranak dohot pihak parboru. Jadi di tingki na ro paulak une dohot maningkir tangga, adong do tingki dohot tata cara na masing-masing. Alai molo di jaman sonari pangulaon ni ulaon on jotjot do dipadomu gabe ulaon sadari. Alai adong do angka na gabe parsiajaran songon tingki daon di ingatan dohot di biaya na sonari na gabe kendala di angka hita di halak Batak na sering beralasan adat Batak itu rumit, mahal. Ya, oke. Na ummarga sian saluhutna i ndang holan songon dia ulaon na dipatupa, alai na ummarga isi dia dope di pangantusan ni jala dijaga nilai dohot makna ni adat i tu generasi saonari. Alai ai adat boi do mangihuthon perubahan ni jaman, alai makna dohot nilaina di bagas adat ndang na gabe mago. Jadi tetap dope relevan. Oke lah, berikutnya Amang Inang, ya, karena sudah pembahasan yang cukup panjang ini, ya, kita putarkan dulu sound kemenangan. Adong sound baru soal lama. Oke, berikutnya kita akan masuk untuk statement closing dari setiap orang tua kita yang luar biasa yang ada pada room kita saat ini, Amang Inang. Tanpa berlama-lama, kita serahkan kepada Amang Dobel Ringo. Silakan, Amang. Mauliate ma, mauliate ma Inang host. Jadi huetong tabo do nonangta di botari on sadari on. Jala ndang pola godang perbedaan-perbedaan hubereng. Secara mungkin closing statement sian au, nangkaning nga ibaen Inang host be kesimpulan hubereng nga hera-hera disi be. Mandok mauliate nama huetong, mauliate ma di angka damang, parjolo nangkaning, parjolo na paling dapot di au sadari on. Perbedaan ni ampang dohot julu nga dapot be, molo hami jujur ma mangkatai di Samosir, na huboto sarupa do ampang dohot julu na jolo. Alai sonari nga dapot be, mauliate ma di angka damang. Holan sada nama huetong nangkaningan. Taringot tu kebetulan statementku do masalah di na marboru tulang manang na marpariban, ndang pola adong tingkir tangga. Alasanku memang mandok i sada do. Masalah tingkir tangga dohot na paulak une dohot tingkir tangga, memperdalam silaturahmi ni antara kedua belah pihak do. Boasa pola di na marpariban ndang pola tingkir tangga, paulak une dohot tingkir tangga, ala nga keluarga on. Nga masibotoan be on sude hian. Iba na so dipatupa tingkir tangga dohot paulak une. Jala i ma na hubereng pelaksanaanna di hami di, hudok ma jo di Medan on ni ulaon hami, tarsongon i ma jolo. Paduahon, na parpudi, mauliate ma. Adong saotik nangkaningan taringot tu pernyataan ni damang Dion Purba, taringot tu ba taula ma ulaon on di bagasan angka ias ni roha, dos ni roha. Memang toho di, toho di amang, toho di amang. I do, i ma na tahirim memang di partingkian on. Alai memang na boha pe memang, kebetulan au pribadi di, molo di marga nami tetap do hami simulasi untuk mengorbitkan na boi mangula adat tu angka generasi mendatang, tetap do. Alai terbentur ma imana di hal na songon on, di angka ondeng nangkaningan. Adong do di hami di margangku nuaeng naung jadi, nga jadi, nga piga hali hudampingi, jadi orangnya. Jadi tiba ma imana hu daerah. Ndang mulak dope imana, nga telepon imana, i ho ma ulaonmon, i ho ma adatmon, imana tu au. Alani aha? Menyangkut do tu angka ondeng nangkaningan, tu angka partingkian. Jadi masiantusan ma. Alai memang na boha pe na mangula na denggan angka dapotan pasupasu. Tadi nama itu closing statement. Angka damang, molo tung langsung turun pe au, kebetulan nga songon na adong panjouon on, mauliate ma. Horas ma di hita saluhutna, gabe ma jala horas. Di hita bangso Batak. Gabe jala horas. Mauliate. Terima kasih untuk Amang Dobel Ringo ya, yang telah memberikan waktu, kesempatan untuk hadir di ruang edukasi kita dan juga memberikan tanggapan yang luar biasa. Terima kasih untuk Amang Dobel Ringo. Tetap sehat-sehat Amang di sana sampai kita dapat bertemu ke Medan ya. Ai host, udah mau gelap. Sabar jo, sabar, sabar Amang Ricardo. Sabar. Oke, berikutnya kita serahkan kepada Amang Desa Adat Ragi Hotang. Silakan Amang Boru. Mauliate di inang host, mauliate di angka natuatuangku, tarlumobi di tulangku, Amang Sutagaol, ate sagrup hita sampe dua grup, alai ndang pala di pelestarian nilai budaya ate amang, Saribu amang. Olo amang boru na burju, salam sehat ma. Sering do amang mambaen khotbah, mauliate di Tuhan, panjang umur tulang na burju. Mauliate ma saluhutna, mungkin ini ala statement closing ate. Ini adalah pelestarian nilai budaya saya angkatkan kembali karena ada sudah memodernisasi kelembagaan, termasuk ma songon na didokkon ni angka natuatuangku na di angka pangarantoan. Mungkin adong 3E, berarti esensinya efisien, bahkan i ma ra mungkin ate. Alai na gabe erosi budaya tradisional i, memang kurangnya kita memahami bahasa Batak. On ma ra na mangkurangi, sai tabahas sada-sada ulaon ni halak Batak sian bahasa Batak. Ala so diboto be angka sundut na umposo di na manghatahon hata Batak. Gabe godang ma hita, gabe aha ma i. Gabe godang ma, gabe tapangatusion mungkin di sundut na umposo. Samaaf seribu kali maaf, godang ma ibaen umpasa na so diletek sian bahonanna. Songon i nangkaning na didokkon amang tulangku Hutagaol, alai boi tung sala au, tong ma masianjuan hita ate tulangku Hutagaol. Na binoto solup ma, konversi ma hudok nangkaning sasolup opat bale. I do pe hami dope molo mangido boni. Molo ro parhara, solup-solup inna. Jadi molo sasolup on berkaitan do tu jual. Molo sajual, onop solup ma on antong. Onop solup bale. Jadi sasolup opat tangkar bulu. Ginjang i on saparmasan, 12 solup bulu ma on. Jadi molo sampang, on ma 24 solup bulu. Jadi ginjang i on ukuran ni Batak, angka sipakeonna, ba sahajo, saparmasan, tarsongon i ma angka ukuran-ukuran i. Sala pe au ate tulang Hutagaol, i ma na huantusi amang. Berarti ndang siap ampang dijual. Molo pangantusion tarsongon i, ala tamba ma tutu parbinotoan. Alana lam girgir iba manangi-nangi, lam tamba parbinotoan do hape nang di angka ugari ni angka songon dia ma ni pangantusion ni angka natuatuangku, lam tamba ma tutu parbinotoan. I ma inang host songon statement closing, alani aha ndang diantusi naposo nuaeng be bahasa Batak, ujungna adat i pe ndang diboto be literasina manang pangalapation ni angka adat i, nunga ndang adong be taperbaharui ma. Jala nidok nangkaningan i, i dia do esensina, tabaen taungkap ombun anggo so talean. Na talean do boni, talean manuk manang na pinahan tu gelleng niba. Diungkap ma ombun molo dung sahat tu na saur matua. Jadi saling berkaitan do di adat Batak i saluhutna. Di pandohanta nangkaningan i, aha pe na taula i tutu marhite angka ulaon na taulahon i, aha do pinangkamna, aha do di angka pangantusion ni hape. Ujungna godang ma nuaeng on komal-komal adat. Mungkin na gabe parbinotoan ma i di hita, apalagi songon iba di sundut na umposo. Lam tamba parbinotoan ma iba tutu, unang uso-uso holsoan iba. Ujungna ndang mangantusi be iba, alai pangidoan niba nian na gabe ondolanna. Tapasahat ma i tu ianakhonta pinomat mangantusi di hata Batak na polin i. Tarsongon i ma asa lam mangantusi di hita aha do tutu i ma paulak une dohot tingkir tangga. Tarsongon i ma statement closing inang host. Gabe ma jala horas, mauliate ma pinatampe ma tu inang host. Oke, terima kasih untuk Amangboru Desa Adat Ragi Hotang na tung mangalean roha partingkian dohot di pangantusan ni Amangboru di bagas roomta di sadari on, mauliate ma Amangboru. Tapasahat ma muse partingkian tu Amang Patan Sinurat. Silakan Amang Patan Sinurat. Iya. Statement closing nama on, host. I do Amang Patan. I do te. Sabar jo te Manalu. Hulean pe annon miki. Anu pe. Dipajang pe annon talina. Mana mesti digiat kabel, Amang. Oke. I do. Paliliku na tutu annon. Oke. Ala statement closing ate, masalah ampang ma jolo jual i nangkan. Jadi boti, adong do na jolo idokkon sabale. Sabale, nga patorang tongkin on sabale, saparopat solup ma i. Adong do tong sagantang, satonga solup. Aha do solup? Molo bahasa Indonesiana, liter. Liter bahasa Indonesiana. Adong do sajual. Sajual onom solup ma i. 6 liter. I do. Adong do saparmasan. Piga solup ma i, piga liter ma i? 12 liter, 12 solup. Adong do saampang. Piga solup ma i? 24 solup, manang 24 liter. Adong do sabahul. Sabahul, piga solup ma i, piga liter ma i? 48 liter. Jadi dia do umbalga ampang dohot jual? Umbalga ma tong ampang. Makana molo jual i biasana inganan ni, molo marulaon, inganan ni angka indahan. Indahan, i do angka sipanganon, ijual i. Jadi molo di ampang, ba ma 24 liter, umbalga sian i, boi do angka inganan na asing. Jadi, baen hamu, na mongkol do. Jelas do dison. Jelas do di au, Amang Olo. Bagak do dison, bagak. I do. Bagak do dison. Jadi, coba Amang Marolop ditambai jo Amang volumena, Amang. Nah, memang jual on manang ampang on parboru do boanon on tong. Ro ma paranak, dialap ma. Ndang paranak manyediahon i. Ai i do supe bege-bege sian nangkaning. Alai nga patorang desa adat, nga malo desa adat patorang. Alai hape tong do hupatorang rincianna. Aha do ampang, aha do jual, sadia godang isi ni ampang, sadia godang isi ni jual. Solup. Alai i do tutu, seharga do ilmu inna. Mauliate ma host, mauliate ma angka dongan na di ginjang, mauliate nang tu angka panonton. Oke, i ma statement ku lobi sian au, annon palilingku, inna natuatua on. Si Bluer, annon putus tali miki. Ai kopi so marna ro inna muse. Oke, siap, siap. Terima kasih untuk Amang Patan Sinurat. Na tong mangalean roha partingkian dohot di pangantusan ni Amang Patan Sinurat di bagas room ta on, i ma room edukasi na tabaen. Oke, berikutnya kita serahkan kepada Bapak Blue Hairs Manado. Silakan, Bapak. Oke, mauliate na bolhos ala ketepatan nama tutu. Oh, songon panimpu dia te manang statement closing ninna. Memang ala hubereng pe angka parhobasta i kursi pe nga turi papungui. Holan on nama i kursi ni. Masih goppu do sipata parhobas on so. Aha dope nga tu kursi nga i sarati ni. Biasa ma angka kursi na hona sewa ro harus bina tapake on. Oke, dicoba jo molo niihuthon nangkon, artina sian judul on, molo au mananggap nga tung tangkas. Tangkas do sude hita mangantusi aha tujuanna molo pe nangkiningan i tentang angka literasi na pinahan ni dongan berbeda. Ya memang songon i do di adat Batak i. Ndang adong hita boi mambaen sada garis ingkon songon on. Ndang adong. Alani aha memang ndang tarsurat, tersirat do. Jadi perbedaan i jala i do taanggap gabe hamoraon. I do di hita jala saling menghargai. Jadi molo huihuthon nangkin, sebenarna sipemahaman do sude. Tarlumobi ma nuaeng dison, molo on nga jelas didokkon amang Olo nangkin tentang Tingkir Tangga dan Paulak Une. On ala judul do, ndang na dilului songon dia parjolo, memang pas be. Anggo di praktekna tetap do Paulak Une parjolo. Iya. Alai on biasa do i, molo pe gabe terbalik disi do penasaran ni panonton. I do boasa songon i. Jadi ndang pola gabe, molo songon au ndang pola, alana nangkin sian awal pe sebelum ro mungkin amang Olo nga dijelashon nangkin on. Molo pe di judul si Tingkir Tangga, molo na jelas sude do hita sepakat parjolo do Paulak Une baru ma Tingkir Tangga. Jala di pemaknaanna pe nangkin nga dapot sude. Alai on sidohonon tu angka panonton. Nangkin ala godang sungkun-sungkun i tentang relevan dope diulahon sonari. Jadi molo hami ndang na mambuat kesimpulan amang. Ulahonon dope manang ndang, ndang i. Dongka, ndang i hami. Di inganan na denggan taulahon, ba taulahon ma imana dohot denggan. Ndang na dalam hal mambaen penilaian hami, hira relevan dope diulahon on piga taon nai, ndang i. Alai pemahaman tentang Paulak Une dohot Tingkir Tangga i sesuai dohot na diantusi hami dohot na hupatorang hami. I pe molo adong perbedaan, i wajar do i. Wajar do, ai inganan pe songon nuaeng nga berbeda-beda. Sian bona pasogit pe nunga berbeda-beda harorona nang tu parserahan on. Nian nangkin molo binege sian amang boru desa, dat nga dipatorang sude. Nga dapot be tabuat disi poin-poinna. Bahkan sahat tu nangkin i boasa adong di hita ungkap hombung. Sian dia do titik ni, ai aha do ungkapon amang boru, so adong nilean, olo songon i sungkun-sungkun ni angka dongan, nga dipatorang. Di tingki na Tingkir Tangga on, leanon do tutu songon modal, molo hata nuaeng songon modal. Na jolo manang pahanpahanan manang aha, nga dapot disi poin-poinna. Alana di adatta on ndang adong na terputus. Adong do sude kaitanna mulai sian awal sampe tu na matua pe, bahkan naung saur matua pe imana, adong dope so panangkok saring-saring, tetap dope berkaitan sude tu tutur nangkiningan. Jadi ndang boi terlepas. Cuman ba di dongan molo holan tabahas sepotong memang. Contoh, tabahas sada judul di mana, ketika ndang boi takaithon awalna boasa songon i, ya kadang memang gabe adong pemikiran, ah, rumit na i hape. Hape molo taihuthon mungkin angka damang na di ginjang on angka naung siulahon adat ma na pinajolo. Iya. Hai teman-teman Ellatour Batak Unique di mana pun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Ellatour Batak Unique. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.